Chibai vekule Vawiin nun kong Hruaitu atan pathian thu kan zirin kan ngai thla le don anga kan zirtur chu character study somthumna Ezekiela chanchin atangin kan zir le don ani amasa in Ezekiela bung khatchang khathu hilo ngai thla ila kum somthumna thalina ninga na a chuan ki Ezekiela pui thiam buzia fapa chu Babylon kebar lui kama juda saltang te jinga ka oma va nalawin honga lalpa in larna ka mu a lalpa na thu mal som ro se amen Ezekiela hi aming omzia chu pathian chu achakna ti na ani a kongdangin seidon ta ila pathian in ati chak te po ati theya mizo nita sela vanlal chaka emo lal thuam chaka emo tita ila ain me veu mai thei Jerusalem a chengani a temple in thoina hmuna te po pui thiam na zirin Jerusalem temple omdan le achunga in thoina rong boldan zong te po thretokhat viau turangai ani nupuya neya annu pa in Babylon sala hruai jingan tang veya vandoi thak takin ansaltan na hmuna zolnei na atho chantir lain anupui hian athi sana hetia anupuin athi san hnu hian nupui dang nei lovin ama in akhosa zuita ni in achanchin kan en chuan alangani ti chuan ahun lai khovel kan en chuan Solomon a thi hnuwa Israel ram pahnia alawin thenta khanin Jerusalem ram hian akumte lin chet lam apanta a kumbisi zasari somni pani le zasari somni pakhat chowa khanin Israel nam som te omna marlam lalram peichu Assyria sarkarin titlomin ati chelen tader maya chimlam lalram Juda le Benjamin omna ram ero chu alading zui ve ram zela Israel nam ming putu an zui tadeu berani tiang chuan ahun lai khovela hianin chimlam lalram hi sarkar chak tak pathum Assyria sarkar te Aikupta sarkar le Babylon sarkar te in epton nakara khanin nek chepinan oma andin mun hi ahim lo em thinani chutiang kara chuan Ezekiela hian ronga bola ti chuan Babylona kum zanga kumbisi zanga sumkua pahni atanga zolne na thoktanin kumsomni pahni zet he zolne na hi athokani Ezekiela bu po ama ming choya phu ania arong bol na chanchin zirna bu ani deu bera tun malama zolne ti aya Ezekiela thu soidang lambik na em chu mimalin anma ni sualmo anphur thu aron tlang au pui hi ani ome ti chuan achanchin kan sierta ka khan Ezekiela bung khat chang khata khanin a family background kan mu the ang chun te po kha tarlani na oma kum somthumna thalina ninga na a chuan ke Ezekiela pui thiam buzia fapa chu Babylon kebar lui kama Juda saltang te jinga ka oma van alawin honga pathian in larna ka muati in larna amu chanchin te po kha aron soita ani ti chuan arong bol hun chung hianin a ministry kha kan en chuan kan soita kan khan Babylona sala antan laya zolni rongbol na hi thok chanani a ti chuan zolni ni tura ko una a handon nuwa ronga bol nu chuan arong bol na in a focus len ber chu Juda sual na aron dema milem pathian an biak te po aron dema an chunga pathian ro rel na fel tak lo thlengin pathian in Jerusalem chu ati chedona ni ti te po asoya chuti lai ro chuan saltang chok le te nena pathian thamon na te po atiama Israel chu din thar le ani tur thu te le Mesia local le hun tur te po beiseina asiam saka chungatan chuan entir na rang te po amanga symbol te vision te pathian thu cha sermon kan tiang te po puang chuaka
ti chuan an che vel namte chungchanga pathian ro rel na lo thleng tur te po alo hril lok bok ani ti chuan arong bol na a athu cha poimo ber chu pathian ro rel na fel tak chuan aro rel na aron tung ding dona aro rel na chu adik dona ni ti te Israel te sual na chu lalpan a chiar chuak veka a hre veka ni ti te chuti rol chuan pathian za ngai na chuan alam khoya ama a beise na nei tu te tan chuan tundin le na atiam ani ti te le mesia lo lang turin thuthlung thar new covenant aron siam tur te po asoi lang te la tiang chuan Ezekiela in larna mu le a chanchin arong bol na chanchina magdang lam le em chu ru ro te pathian tharau vina nunna a han pek le dan te kan mu a tin arong bol hun chung hianin thilmak deuh arong bol na hian kan mu bokani chung te chu azong aza in tun huna hianin kan sui vek seng don lova Israel faten kanan ram an lu nu reilo te a kanan ho te pathian baal laka pathian Jehovah an uire sana rorel tu te noya an hun lai tang to a kanan ho te baal biak an lo chin to chu an chun zom zela pathian remna an to na chan lang sar tak po he hi ani rengani ti chuan mar lam lal ram chu chiat na khen tu mai ni lovin chim lam lal ram chiat na khen tu po ani tela kanan rama cheng te hi lo neya thlai chirang rang ching tu te an ni a baal pathian chu sikle sa le thlai ching tu te laka thu nei tu le chi that na pathian god of fertility nian ngai awangin du am na le ti salama thanem ngai na chuan milem pathian ma a te hial alo kun tir ta a peichet mi pat na te mangin an bethina Israel fatin an chen pui kanan mi ten baal pathian an biak thin dan te chu an muin an nep zo lova ti chuan chu milem biak na chon an thluta a ti chuan zol nei ten na satakin an vau khan chung po in nom sit bol chu an sim theilova baal pathian biak na lam chu hoisan harsan ti em to ani an sual nan hril po in an har thei chung lo chuta chuan an tal tlat to maya Jehovah betu ming pusi in baal lama an uire santa ka wang chuan zolni Ezekiela hianin na takin na dema pathian thin urna an tong bok tur thu te po asoya ti chuan bung khat le bung thumin kara hian Ezekiela zolni na tho tura ko na chungchang kan mu a bungli le bung somni pariat bung somni le pali in kara zudalal ram tluk che thu le Israel fa te chunga pathian ro rel na chu alo thlen tak nge thu kan mu a bung somni panga le bung som thum pani in kara hian nam tang te chunga pathian ro rel na te po alo hritlok ang chi in kan muta a ti chuan bung som thum pathum le bung som li pariat in kara hian Israel nam tun din le beise na thu kan muta ani chutiang chuan Ezekiel rong bol na hi Israel fa te tan angai nom mi lova amai ro chu apui mo em thung si ani achang hi chuan damdoi hi atui hlir hi kan ei theilova akha po kan ei angai thinang hian Israel fa te po khan chutiang chu annuna khan anitlatani ti chuan Ezekiela nung chang le rong bol na atanga kan zirtur poimo deuh tiang hianin kong rangin kan character study tura kha lo zir chuak le don ta ila apakhat na chuan Ezekiela hian pathiani na ko na a rin takin lalpatan anun manga arin na alen chuak ani anun pumpui khan pathiani na ako na le arong bol na arin ziamin mutira chu kantan cho na lian takani pathianin min ko na le min khan na le min rot na hian kan rin zo lo na sa em aring tu te hi Ezekiela hian chumi ko nga chuan enton tur ama nun nge yin min nu che tha em ani adot lia chuan saltan na a khun har se ema rong bol turin lalpa na kova saltan na noya zalen lo na noya khan lalpa rong bol kha atla na lutuk lawang ti po rin omani nun ngui le ngoi takan na kara khan nima sela
chuta chuan Ezekiela hian rin takin na rongbol na a len chuak ani adot lia chuan thu dik le thu tak soi tura a hoi sen na kha afakom em ani lalpan thurum tak tak Israel fa te an lu le an uire sanawanga thu deng khong tak tak puang turin ati thina chung te chu Ezekiela hianin huai devin a puang chuak mia mai zela chu angai thatu te tan po khanin ngai thak anuam lo viau ani ome nima sela chu antan an hriat kha atul sia lalpala man hoi kir le nge na tura chu an hriat nge ya tu lawangin huai takin a puang chuak thinani adot lia chuan sim na poimo zia min mu bokani Ezekiela rongbol na le Ezekiela thu hrila hianin thil poimo em kan mu chu in lam le ta an sual te sim te tan lalpan din thar le na tun din le na Israel nam tan atiam renga chu thutiam chu ading renga din thar an di le ni lo chu an sualan sim le sim lawa ai ngata a chuta chuan salta na ta an ma ni boy tu obbe na ta chuak zalen tur chuan lalpala man hoikir angayani vena hian kan rampo sual setana hianin min phuar na sa ema nun zalen lo le ipik takin ril rolama harasat na rang te kan tok na sa ani chuta chuan Ezekiela hian sim ming puwa lalpala mo hoikir te tan chuan pathian du sak na hela rengti min mu tir bok ani adot lia chuan kan soita kang khanin Ezekiela hianin ami te khongai na le lainat na anga ema andin mun chi em kha a khongai ani chumia wang chuan bung som ni pali chang som panga le chang som peretin kara phei chuanin a thinlung tak taka romin lainat na le khongai na atar langa andin mun anga inda khanin anma ni zuk lainat na tak le khongai na tak nen ronga bola ni ti kan muani adot lia chuan Ezekiel an heng zong sal ni chunga hun chep le reom takkara arong bol na atho zel the na chu pathian chakna a ain nga na wangani ti kan mu bokani chu arong bol na a chakna petu le hoi sin na petu kha amma a Ezekiel ani lavin lalpa atanga chan puina adonani a lalpa a ain nga na lalpa chuan alo tan puya alo hruai mai zela achak na in alo thum thin alo ni hengte hi Ezekiel rongbol na tanga kan mu poimo takani a tulai khovela hian ti sathila eizon na le rongbol na poimo rang khotlang ram in rel bol na te ko rana te NGO rang te kan meeting zut zela kan thu zut zel mai ni tiro ain mang na sa te pe chu kan in mang na sa ema hun ol kan nga lo chung zonga kan rongbol na kan len chu na le kan dai re na turata na poimo ber chu lalpa chakna in nga hi ani ti hi kan hriat apoimo ema ani lo chuan phurita rongbol na te hilak a ol emani mi hringin kan thin lo lalpa chakna a thuam kan ni lo chuan chu wangin heng te hi voina hian Ezekiel anu na tang zir chok le ta ila lalpan atharawa athuam le atan puina dong tu te hi chu mi hring chakna pi lama hianin extra power hi thina ni chu voina hian ke ni point kan chan ngei the na turin lalpa le achak na akanin nga a amaina kan ma a suale ana thorang kan ma chon zel tura anne na kha min chan tir zel the na turin voina hian lalpa chakna le tharhuin ngatin alami hoi tlatang lalpa na thu kan zatan malsum ro se amen itong tayang lalpa chungnung bermin mangai tu tukina hian ikhongai na lutak mai changin lalpa Ezekiel anu na changin zirlai kan lo zir chuak le ta kan zirlai te kha kan tan khongai takin malsom la lalpa kan sot puinge theina turin kan zawa yatan hian nangin atharin hantinung le angche min chandam tu kan lalpa Isu Krista mengin kan dile amen lalpan malsom theu churo se
Nile nom le vekule